Riba World Energy Day, Dia Mundial Energetico, nos mester saca e siguiente conclusion. Global warming ta real, calentamento global ta real, nos ta sinti'e, por lo cual transformacion energetico ta necesario. Aruba a cuminsa cu esey. Nos ta expandiendo nos windmolen, nos parke di molina di biento, nos ta expandiendo nos parke solar, pa generacion di electricidad a base di energia solar, nos ta desaroyando un Hydrogen Valley, nos ta invirtiendo pa un planta di gas, cu ta e proyecto di Eagle LNG, nomber increibel, Eagle LNG, Acciona Energia y e bid di proceso di Parke Rincon y asina nos comunidad, nos pais, lo ta cu lugar cu por ta lugar di dump di sushi, awor cu lo transforma den parke solar. Transformacion energetico ta full den proceso na Aruba, pero nos mester percura tambe pa un transformacion energetico cu progreso energetico cu lo genera progreso pa henter nos pueblo. P'esey den transicion aki, nos ta willing pa explora otro oportunidad cu por toch tambe enrikece nos pueblo den progreso energetico aki. P'esey mes den un dia manera e dia cu nos ta conmemora, e World Energy Day, tambe mi kier resalta. Aruba ta un pais chikito. Kisas nan ta pensa cu e paso cu nos ta tumando den e problematica mundial por ta insignificante. Pero si nos por duna di nos banda como isla, lo wordo mas afecta pa consecuencia di calentamento global, ohala e caminda cu nos ta cana, cu nos ehempel, leading by example, nos lo pone un presion positivo riba mundo henter pa hunto nos haci e diferencia cu lo salba planeta. Esey pa nos e mensahe cu nos kier duna mundo henter riba World Energy Day, ban tuma e desafio aki na serio.